wa mazanga ndabwera pa group lero silo gona lero silo ngulu yangu yaka moto basi akulu pano pa ifedu kitakumana tikufunda kutusaka phone number ya Blind Banda tukuyaluse nonse ni amene muli kumipando ya MCP kandi nduna kandi chani tufati bweno poyera fe mwe tigwisira ntchito chifo ife tigwisira ntchito fe sinapindule ya mapindula ndino akulu ndefe ngati achinyamata kumwera tukugwizana chimozi sopano sikuli muzititenga pa nthawi tukugwira ntchito mutenge ngati fe makasi tizikagwira ntchito ija dentati muzititaya zimene zozo ngati ne president wanthu kude masafi naye njwambo sinukugwira nazo deba tukufuna Blind Banda atithandize ndione ali ino akulu amene muli kumene kukuni ndetu kumasula sopano tayankhula modi yoza kanika apa pankhani ndi open air tipita pa times tikamfotokoze na feso mavuto atamedi nawo chifo ife mnatigwisa ntchito sipali medi napindula yayi mumamba bwanji nomwe kamati one fa chinyamata mukutenga ndalama lero mwatenga ndalama le 50 million maponya siku andilandi munatenga ndalama kutenga ndalama kuponya kwa bango wani ndamene fenike mbana naye jomo ndamene tinkamenyana naye feyo kundilandi fenike mbana naye na dofo no bangina dofo je munatenga masi apa sogolo kodi nyime mufuna ni jani ifa chinyamata pa ground tilipompa mukulepa oli basa sources chifua jani mukutenga 50 million ndalama yambiri ngati mene ifa munati pasapa 1 million all 500 munati pasapa ife kuma 50 million mukuitenga mukaponya siku andilandi kundilandi kuli mademo sana chitike kundilandi mwe mnakasiya ndalama ako mademo sana chitike kubango umene mmakasiya ndalama ako kwa bango waniko mademo sana chitike kodi pinu ni jani kodi anthu omwe pamene tikamenyana nawo achino pano bonda amene mukapasa ndalama za chani mulepe oli pasa ifanana amene gwanchiro pa ground chifukwa chani maganizano otana akulu ndefe tikuti tikupanga zoti kumani tisake phone number ya Blind Banda tikumane naye ifeso tifotokoze sonkhawa zathu kodi kabe mafaza chito kubwera ifeso tamange tente pa president kuda president alimva kulira kwatu iyayi wodi mvera kulira ndinuyo wodi thandizaso ndinuyo akulu koma akulu nonse mangokhala mala mozi kulimbana ndi ana kodi inu ndikufunsa ni kanthu azibambo inu ndikufunsa ni makolo inu kodi munthu ukapika chokudya ana ako sanaje iwe apika chokudya uje chokudya chija uchivindikire umwitanire mulendo azachi chokudya chija pamene mwana wako nyumba momwe sanaje pali bwino pokuti ife siri kudya ana anu mukwitana anthu ena pambali kuti azije zimene mumatisungire ife zija mukuadyesa anthu ena pene pali phindu lanji ndetu kuti tagwirizana tapanga chimozi ifana kumwera kuti ife pano pachimene tifati pangi choti azibambo enuyo ndi amakolo amene muli kumeneko muzindikire kuti ife achinyamata talusa sopanda pya mtima chifukwa palibe thandizo lina lonse limene kuliona pochokera pa inu president ndi wabwino bwino siri kupita alife president pa Blind Banda ayi tikupitira inu akulu muli kumipandoni muuzani zimenezo tatopa nanu sopano amboma inu ndife timaziwana tokhatoka ndilande timaziwana inu in the history yako ndilande simungandisiye ine Devi Mboma ndi gulu lina ndi amene timaliziwa ife pankhani ya ndale yachipandi MCP ilu tina kuti mutande muja kuti tiloti kawinise kasala lichowa azibwerera pang'ono mu system kuafusa kulako kuti anthu akuyikana MCP kumene kuja tinazipereka ndi Devi ndi anthu ena apanga bwera anthu akukana ikoma federal time ndi chinazifomeleza ifeyo chipandi chichiza kuchilo wa boma ichi anthu tidawina mboma uyu anthu achanamba kusokoloka okha kumabwera mozi lero ndi awali pa forefrontiwa ife tikakamba zimenezo akuti ifeyo ndi anthu osongoneza ndini mabwana athu nditi kuisiya ntchito iko mabwana awo ndi anthu awo amene akupereka tenakhala tufe chifukwa sitinganawelera ntchito ya munthu andichosa pakulu mwanemazi andichosa ayose ali pakulu